Ini bawang putih kita bakar. Ini fungsinya untuk obat ayam yang lagi ngorok. Nah, ini kita bakar bawang putih. Nah, udah, ini udah bisa kita angkat ini. Oke, kita angkat. Kemudian kita pecahkan. Kita pecahkan. Nah, setelah kita pecahkan, kita tambah sedikit pakai minyak kayu putih. Siram pakai minyak kayu putih. Setelah kita siram pakai minyak putih, kita persiapan, kita ambil, kita sulangkan ke ayam yang lagi ngorok. Semoga cepat sembuh. Ini ada ayam satu lagi yang kecil, kita coba ya. Ini dia. Nah, ya, setelah itu kita sulangkan ke ayam yang lagi ngorok. Tunggu, ini. Ini kita sulangkan ke ayam yang lagi ngorok. Langsung, ini dia. Nah, kita sulangkan. Setelah kita bakar, kita sulangkan langsung. Nah, oke. Ini pun juga ayam ini ngorok ini. Ada 3 ekor ngorok ini, kita coba dulu nih. Ini pun kemarin lemas ini, nggak mau makan. Sekarang setelah kita kasih bawang putih bakar dan campur minyak kayu putih, kita lihat reaksinya. Nah, inilah dia terlepas. Nah, hoyong-hoyong dia. Ya, semoga mudah-mudahan sehat. Udah mulai sehat, semoga hilang ngoroknya. Oke, demikianlah dulu dari Pinem Abri. Selamat mencoba untuk ayam yang lagi ngorok. Nah, itulah obatnya, minyak kayu putih, kemudian bawang putih dibakar. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.